السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده جل جلاله ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له. ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له. اقرارا به وتوحيدا. واشهد ان محمدا عبده ورسوله. صلى الله عليه وعلى اله وسلم تسليما مزيدا. اما بعد. اخواني في الدين rahimani wa rahimakumullah Alhamdulillah Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang mengumpulkan kita di majlis pagi hari ini Majlis yang di dalamnya kita saling ingat mengingatkan antara satu dengan yang lainnya Peringatan-peringatan yang disebutkan oleh Allah dan Rasulnya di dalam Alkitab dan Sunnah Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan pada pagi hari ini kami ingin mengingatkan.

كان adalah Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam itu senantiasa mengingat kepada Allah azza wajal pada setiap keadaannya pada seluruh kondisinya Nabi senantiasa mengingat kepada Allah Subhanahu wa taala Perhatikan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam Beliau adalah seorang hamba dan rasul utusan Allah memberikan contoh kepada umat ini bagaimana seorang hamba berupaya mendekatkan diri kepada Allah dengan senantiasa mengingatnya zikrullah dan zikrullah yang dilakukan oleh nabi dan wajib untuk dicontoh oleh kaum muslimin umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah zikrullah yang mencakup dua dua sisi atau dua bentuk. Yang pertama zikrullah bil lisan mengingat kepada Allah dengan lisan dengan senantiasa menyebut nama Allah memuji kepada Allah mengucapkan hamdalah ya alhamdulillah bertakbir bertahmid bertahlil itu adalah bentuk mengingat kepada Allah dengan lisan menyebut-nyebut Allah Subhanahu wa taala dan itu adalah bukti cinta seorang hamba terhadap Rabnya. Karena sudah menjadi kaidah dan ketetapan bahwasanya siapa yang mencintai sesuatu dia akan sering menyebutnya. Sebagaimana yang disebutkan oleh orang Arab. Ya. Dalam pepatah Arab dikatakan Man ahabba aksara zikrah. Siapa saja yang mencintai sesuatu, pasti dia akan banyak menyebutnya. Sehingga seorang hamba yang mencintai Rabnya, itu senantiasa menyebut Rabnya, menyebut Allah subhanahu wa ta'ala dalam lisannya. Semakin dia cinta kepada Allah, maka semakin banyak dia menyebut-nyebut nama Allah dan zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Dzikrullah yang kedua adalah zikrun bil Berzikir dengan hati dengan cara apa? Senantiasa mengingat Allah Subhanahu wa taala. Mengingat akan kebesaran Allah mengingat akan keagungan Allah, mengingat akan kebaikan dan rahmat Allah, kasih sayang Allah Subhanahu Wa Taala terhadap hamba terhadap dirinya. Senantiasa dia mengingat di dalam hatinya. Maka dari itu jemaah sekalian, jadilah hamba yang senantiasa Mengingat kepada Allah baik dengan lisannya maupun dengan apa? Dengan hatinya. Sebagaimana Rasul sallallahu alaihi wasallam yang dinyatakan oleh istri beliau tercinta Aisyah radhiyallahu taala anha, "Kaanan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yadhkurullaha 'ala kulli ahyani." Adalah Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam Selantiasa mengingat kepada Allah di atas setiap keadaannya dalam setiap kondisinya. Dari hadis ini jemaah sekalian, dapat kita mengambil pelajaran penting di dalamnya. Bahwasanya zikrullah banyak-banyak mengingat kepada Allah itu min a'zamil qurbat. pendekatan diri kepada Allah yang paling mulia. Pendekatan diri kepada Allah yang sangat agung. Di saat tatkala seorang hamba banyak mengingat kepada Rabbnya. Ingat kepada Allah artinya kita mendekatkan diri kepada Allah. Kita beribadah kepada Allah. Oleh karena itu, Allah Subhanahu wa taala. Naam. Banyak-banyak memerintahkan kepada hamba-hambanya untuk senantiasa mengingat Allah. Dalam Al-Qur'an. Berapa banyak ayat dalam Al-Qur'an ketika kita menelaah Al-Qur'an, itu banyak sekali perintah untuk senantiasa berzikir, mengingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira." Wahai orang-orang yang beriman, mengingatlah kalian kepada Allah. Banyak-banyaklah kalian mengingat kepada Allah. Zikirlah kalian kepada Allah dengan zikrullah yang banyak. Dalam ayat yang lain Allah Subhanahu wa taala juga menegaskan fa'idha qadi fa'idha qadaytum manasikakum fadhkurullaha ka dzikrikum aba'akum aw ashad dzikra Ini berkaitan dengan orang-orang yang melaksanakan ibadah haji ya yang merupakan syiar Allah yang sangat besar wasilah untuk mengingat kepada Allah yang terbesar adalah melaksanakan ibadah haji. Kata Allah, "Fa idza qadaytum manasikakum", kapan kalian sudah selesai dari manasik haji kalian? Rangkaian ibadah haji yang kalian lakukan selesai, setelah itu apa yang dilakukan? Fadhkurullah. Mengingat kalian kepada Allah sebagaimana kalian mengingat orang-orang tua kalian atau lebih daripada itu au ashaddha dzikra atau lebih dari itu dalam mengingat kepada Allah Subhanahu wa taala coba lihat dalam pelaksanaan ibadah haji zikrullah yang dilakukan di dalamnya itu luar biasa banyaknya ya? mulai dari apa namanya berihram itu sudah mulai disyariatkan banyak apa talbiyah labbaik Allahumma labbaik syarika, labbaik la syarika lak itu zikrullah kalimat-kalimat dengan lisan mengingat kepada Allah Subhanahu wa taala dan ingat jemaah sekalian seorang hamba yang benar zikirnya kepada Allah Subhanahu wa taala itu adalah seorang hamba yang tidak berzikir kepada Allah hanya dengan lisan saja. Tapi zikrullah bil lisan dibarengi dengan zikrullah di dalam hati. Karena apalah gunanya menyebut Allah dengan lisannya tapi hatinya lalai kepada Allah Subhanahu wa taala? Ini tidak ada bedanya dengan orang-orang munafikin yang hanya menyembah kepada Allah dengan lisan, hatinya menentang Allah Subhanahu wa taala. Nah, Allah perintahkan kita banyak-banyak mengingat Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam ayat yang lain juga Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, "Wadzkur Rabbaka kathiran, wasabbih bil ashiyi wal ibkar." Dan banyak-banyaklah kalian mengingat kepada Rabb kalian. Banyak-banyaklah mengingat kepada Rabbimu dan bertasbihlah kepada Allah di setiap sore hari dan di pagi hari. Kayaknya disyariatkan ada yang namanya zikir pagi dan petang. Itu bukan sekedar zikir dengan lisan. Tapi kita dituntut untuk mengingat kepada Allah dengan dalam hati kita. Nah, dalam hati kita di setiap pagi dan setiap sore hari. Ikhwani fid din rahimani wa rahimakumullah. Perintah di dalam Al-Quran untuk banyak mengingat kepada Allah. Ini menunjukkan suatu kewajiban dan pendekatan diri ibadah yang sangat agung kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Dengan zikr Allah. Jangan sampai hati kita lepas. Lalai dari mengingat kepada Allah seorang mukmin jamaah sekalian. Naam hatinya tidak pernah lepas dalam mengingat kepada Allah. Naam. Kapan hatinya lalai dari mengingat kepada Allah, dia akan tergelincir. Karena dengan mengingat Allah, kita akan senantiasa berada di atas ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala, takut dari bermaksiat kepada Allah. Karena kita senantiasa mengingat Allah. Allah senantiasa kita ingat di dalam hati kita. Naam. Dan Allah subhanahu wa ta'ala dan Rasulnya menyebutkan dalam Al-Quran dan Sunnah berapa banyak atau betapa banyak fadilah keutamaan orang-orang yang mengingat kepada Allah di dalam hatinya dan pada lisannya itu akan mendapatkan keutamaan demi keutamaan yang sangat banyak ingat ya zikrullah itu adalah suatu kewajiban dan merupakan kebutuhan penting kita seorang mukmin konsumsi yang harus selantiasa kita berikan kepada hati ini itu adalah zikrullah. Nah, hanya dengan zikrullah hati kita menjadi hidup. Hati kita menjadi sehat. Ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Ketahuilah hanya dengan zikrullah mengingat kepada Allah menjadikan hati ini tenang. Jauh dari gunda gulana. Nah, setiap kali ada kegundahan dalam hatinya, ada permasalahan dalam kehidupan, kehidupannya, dia langsung mengingat kepada Allah. Bahawa ini adalah ketetapan Allah. Ini adalah takdir dari Allah. Ini adalah ujian dan cobaan dari Allah. Ketika dia sadar itu, hilang semua gundah gulananya. Apalagi kalau dia sudah mengingat bahawa di balik ujian dan cobaan yang Allah berikan kepada saya ini ada kebaikan besar yang Allah inginkan di baliknya. Ya. Awalnya hatinya resah. Awalnya hatinya gundah. Hatinya bersedih. Naam. Tapi tatkala dia mengingat bahawa di baliknya ada kebaikan yang Allah inginkan. Ini adalah bukti kasih sayang Allah terhadap dirinya. Maka kegundahan itu akan berubah menjadi suatu kegembiraan hanya dengan mengingat kepada Allah. Hanya dengan mengingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka zikrullah adalah solusi daripada seluruh problematika hidup seorang hamba. Ingat problem apapun yang kita hadapi Sebelum ya sebelum kita mencari solusi ya dari suatu usaha-usaha yang bisa kita lakukan menyelesaikan problema itu solusi yang pertama yang harus kita lakukan adalah zikrullah. Segera ingat kepada Allah. Zikrullah mengingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu adalah sebab dari sebab-sebab keberuntungan dunia dan akhirat, jemaah sekalian. Allah berfirman, "Wadhkurullaha, wadhkurullaha katsiran la'allakum tuflihun." Dan banyak-banyaklah kalian mengingat kepada Allah agar kalian itu tuflihun, mendapatkan al-falah, keberuntungan. keberhasilan kejayaan dunia dan akhirat banyak banyak kalian mengingat kepada Allah subhanahu wa taala nah ini berbicara tentang apa keutamaan zikrullah sebab keselamatan sebab kejayaan sebab hilangnya gundagulana di dalam hati Nah, itu zikrullah. Mengingat kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Belum lagi berbicara tentang pahala yang Allah siapkan bagi orang-orang yang senantiasa berzikir kepada Allah. Dengarkan apa yang disebutkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala di dalam Al-Quran, dalam surah Al-Ahzab. Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, ان المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات <tuk> a'addallahu lahum magfiratan wa ajran azima. Sesungguhnya orang muslim, laki-laki dan wanita, mukmin laki-laki dan wanita, orang yang tunduk kepada Allah, laki dan wanita, disebutkan berapa sifat ya? Dan di akhir ayat Allah tutup dengan apa? وَالذَّاكِرِينَ اللَّهَ كَثِيرًا وَالذَّاكِرَاتٍ dan orang-orang yang banyak-banyak mengingat kepada Allah dari kalangan laki-laki maupun dari kalangan wanita. Apa kata Allah? A'adallahu lahum maghfirah. Allah telah persiapkan untuk mereka ampunan wa ajran 'azima dan pahala yang sangat besar. Pahala yang tak berhingga tidak ada yang tahu berapa besar pahala yang Allah persiapkan terhadap hamba yang senantiasa mengingat kepada Allah baik dalam hatinya maupun dengan lisannya. Dengan zikrullah Allah berjanji akan mengampunkan dosa-dosa kita jemaah sekalian. Allah persiapkan untuk kita maghfirah, ampunan dari Allah dan pahala yang sangat besar. Hadirin ikhwas kalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka dari itu banyak-banyaklah mengingat kepada Allah Subhanahu wa taala untuk meraih berbagai macam keutamaan demi keutamaan yang Allah Subhanahu wa taala persiapkan terhadap hamba-hambanya. Di dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Imam At-Tirmizi dalam sunannya Al Imam Ibnu Majah dan selainnya dengan sanad yang sahih datang dari sahabat Abdullah bin Busr radhiyallahu an Beliau berkata anna rajulan qala Pernah seorang lelaki berkata kepada Nabi ya Rasulullah Inna syara'i al Islam, qad kathurat alaya. Fa'akhbirni bi syai'in atasabbatu bih. Dia berkata, Ya Rasulullah, sungguh syariat Islam ini sudah terasa sangat banyak sekali atas saya. Artinya, saya tidak mampu laksanakan semua, saya kurang mampu untuk apa namanya Uh, Terus-menerus melaksanakan setiap apa yang disyariatkan di atas agama ini, terutama dari yang disunnahkan Ya, itu sangat banyak bagi saya. Maka, wahai Nabi, sampaikan kepadaku sesuatu yang saya akan berpegang teguh padanya. saya akan jadikan andalan dalam menyelamatkan diri saya di hadapan Allah. Nah. Apa yang bisa saya andalkan? Apa yang bisa saya jadikan sebagai pegangan dalam beribadah kepada Allah? Karena syariat Islam ini terasa banyak bagi saya. Apa kata Nabi? satu yang Nabi wasiatkan. Kata beliau, la yazalu lisanuka ratban min zikrillah. Ingat lisanmu harus senantiasa basah dengan berzikir mengingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Coba lihat dalam ayat ini, dalam hadis ini, ketika sahabat ini minta sesuatu yang bisa dia andalkan dari ibadah kepada Allah, ya, yang dia bisa berpegang dengannya, bersandar kepadanya, minta satu amalan. Ternyata Nabi mengarahkan dia untuk banyak berzikir kepada Allah senantiasa lisan basah dengan zikrullah karena hakikatnya jemaah sekalian orang-orang yang senantiasa mengingat kepada Allah itulah orang-orang yang hidup hatinya sehat hatinya kalau hatinya sehat badannya akan sehat na'am kata Syekh Abdul Aziz bin Baz rahimahullah idza al-qalb qawiy al-badan kalau hati itu sudah punya kekuatan, ya punya azam, keinginan kuat, maka otomatis badan akan menjadi kuat. Intinya, kekuatan kita di dalam hati. Kesehatan kita di dalam hati. Naam. Di dalam hati. Maka dari itu, berupaya, berupayalah dengan upaya yang semaksimal mungkin, menyehatkan hati sebelum berupaya menyehatkan anggota tubuh kita. Nah, perhatikan dalam sebuah hadis yang disebutkan oleh Imam Al Bukhari beliau riwayatkan di dalam sahihnya dari Abu Musa Al Ashari radhiyallahu taalaan kata Nabi saw. Mathalul ladhi yadhkur rabbahu Walladhi la yadhkur Mathalul hayi wal mayyit Permisalan Orang-orang yang senantiasa mengingat kepada Rabbnya Dengan orang-orang yang tidak mengingat kepada Allah Yang selalu lalai kepada Allah Itu permisalannya Mathalul hayi wal mayyit Seperti perbandingan antara orang yang hidup dengan orang yang mati. Jauh perbedaannya, ya, orang hidup bisa bergerak, orang hidup bisa berbicara, orang hidup bisa beraktivitas, orang hidup ya masih apa bisa mempergunakan akalnya dan seterusnya, orang mati tidak bisa melakukan semua itu. Maka dari itu, siapa yang hidup dalam kehidupan dunia, hatinya lalai dari mengingat kepada Allah, hakikatnya itu adalah mayat yang berjalan di permukaan bumi. hatinya mati. Hidupkan hati kita dengan zikrullah. Seorang mukmin yang hatinya diisi dengan mengingat kepada Allah, terus-menerus mengingat kepada Allah, hatinya akan menjadi tenang. Bersandar sepenuhnya kepada Allah, baik dan buruknya dia serahkan kepada Allah. Selamat tidaknya Allah Subhanahu wa taala yang memegang. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lil, lillahi rabbil alamin Katakan sungguh salatku sembelihanku, hidupku dan matiku semuanya hanyalah milik Allah rabbul alamin La syarika la Tidak ada syarikat bagi Allah subhanahu wa ta'ala Ingat tidak ada yang bisa tidak ada yang bisa melaksanakan ayat ini dengan sebenar-benarnya kecuali orang yang senantiasa mengingat Allah di dalam hatinya. Dia merasa bahawa dia adalah milik Allah. Di setiap saat, di setiap keadaan. Dia merasa bahawa Allah adalah pemiliknya. Allah tempat bersandarnya. Allah adalah segala-galanya. Nah, Dan ingat ya, zikrullah mengingat kepada Allah itu adalah amalan yang terbaik yang sangat dianjurkan oleh Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Makanya di dalam salat yang merupakan ibadah yang paling agung yang kata Nabi Awal ma'ayuhasabu'al ala al-'abd yamal Qiyamati al-salaah, iaitulah amalan yang paling pertama dihisap, dipertanyakan, diperiksa bagi diri seorang hamba pada hari kiamat adalah apa? So, solatnya. Kalau solatnya baik, maka baik seluruh amalannya yang lain. Kalau rusak solatnya, hancurlah dia. Binasalah dia. Apa isinya ni salat? Dari awal sampai akhir semuanya adalah zikrullah. Jelas? Semuanya adalah zikrullah. Bacaan Al-Qur'annya, takbirnya, tahmidnya. Naam? Bacaan rukunya, bacaan sujudnya, bacaan tahiyatnya. Bacaan i'tidal semuanya adalah zikrullah. Sampai-sampai ketika ada sahabat yang bernama Muawiyah bin Al-Hakam radhiyallahu taala an ketika itu ikut salat di belakang Nabi tapi tidak tahu kalau ternyata sudah turun pelarangan untuk bicara yang lain di dalam salat, bicara sembarang dalam salat. Ya. Apa yang dia lakukan? Ada orang bersin, dia mengatakan yarhamkallah. Ya. Para sahabat Para sahabat tidak ada lagi yang apa namanya yang menjawab ya hanya apa dia pelototi saja akhirnya dia bicara lagi kenapa kalian lihat-lihat ke saya ada apa ini akhirnya para sahabat dia pukul pahanya baru dia mengerti oh kayaknya saya dilarang bicara ini setelah sholat apa kata nabi ya yeah. kata beliau inna hadhis salah La tasluhu fihi min kalamin nas huwa takbiru wa qira'atul quran Sungguh dalam salat ini kata nabi tidak boleh lagi ada pembicaraan manusia yang masuk ke dalamnya Karena sungguh di dalam salat itu hanya ada apa? Takbir tasbih dan bacaan Al-Qur'an semuanya itu adalah zikrullah Maka dari itu, siapa yang salat tidak membaca zikrullah batal salatnya. Karena inti daripada salat adalah zikrullah. Di dalam salat kita dilatih untuk mengingat kepada Allah. Dan ingat, bukan hanya zikrullah dengan lisan di dalam salat, tapi inti disebutkan oleh para ulama, rohnya salat itu adalah apa? Hah? Al-khusyu'. Ya. Disebutkan oleh Syekh Abdul Rahman bin Nasir Sa'di rahimahullah, kata beliau, ruh daripada salat itu adalah al khusyu. Apa itu khusyu? Konsentrasi dalam mengingat kepada Allah, dia merasa dirinya berdiri di hadapan Allah, bermunajat kepada Allah, berkeluh kesah di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Berarti kalau ada orang yang salat cuma lisannya yang berzikir Hatinya tidak mengingat kepada Allah. Berarti itu adalah orang yang salat tanpa ruh. Bagaimana kira-kira kalau ada orang yang hidup tidak ada ruhnya? Bukan orang hidup namanya. Ya kan? Salat tanpa khusyuk. Salat tanpa zikrullah di dalam hati. Itu adalah salat yang tanpa ruh. Maka di dalam salat, kaum muslimin dilatih oleh Allah. Dengan satu amalan yang luar biasa ini, yaitu apa? Mengingat kepada Allah dengan lisan dan dengan hati. Jelas, betapa pentingnya mengingat kepada Allah jemaah. Dan ingat bukan hanya dalam solat saja, bukan hanya dalam tilawatul Quran saja kita dituntut untuk mengingat kepada Allah tapi sebagaimana yang dilakukan oleh nabi kita sallallahu alaihi wasallam beliau mengingat kepada Allah ala kulli ahyani di atas seluruh keadaannya dalam setiap kondisinya nabi mengingat kepada Allah ini hakikat seorang muslim hatinya tidak pernah lepas dari mengingat kepada Allah Bahkan sejenak pun, sejenak pun seorang hamba yang cinta kepada Allah tidak pernah lupa kepada Allah. Nah. Lihat dalam Al-Quran, Allah menyebut sifat orang-orang yang beriman. Bagaimana itu sifatnya orang-orang yang beriman? Kata Allah, الله سبحانه وتعالى إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار لم إخوة Surah Ali Imran ya. Kata Allah Subhanahu wa taala, sungguh penciptaan pada penciptaan langit dan bumi, silih bergantinya siang dan malam, benar-benar ada tanda kebesaran Allah liulil albab bagi orang-orang yang mau berfikir. Orang-orang yang beriman, yang menggunakan akalnya, pemikirannya. Dia melihat kehebatan ciptaan-ciptaan Allah. Terus Allah sebutkan sifat orang yang beriman ini. Ulul albab ini. Bagaimana sifatnya? Alladzina yadhkurun Allah. Mereka adalah orang-orang yang senantiasa ingat kepada Allah. Kapan? Tiaman. Ketika dia berdiri. Wa Ketika dia duduk. Wa ala junubihim. Ketika dia berbaring. Dan mereka senantiasa memikirkan penciptaan langit dan bumi. Di saat itu dia menarik satu kesimpulan. Apa kesimpulannya? Rabbana ma khalaqta hadza batila rabb kami. Benar-benar kamu tidak menciptakan semuanya ini sia-sia. Subhanak, Maha suci Engkau ya Allah. Maka selamatkan kami dari siksa api neraka. Coba lihat dalam ayat ini, sifat orang yang beriman, sifat ulul albab, orang yang memiliki pemikiran yang berakal. Mereka adalah orang-orang yang berzikir kepada Allah, ingat kepada Allah dalam setiap kondisinya. Lantaran hebatnya dia dalam mengingat kepada Allah, coba lihat, dia ingat dalam kondisi berdiri. Dalam kondisi duduk ingat Allah, dalam kondisi berbaring ingat kepada Allah. Hah? Bukan dalam setiap kondisi ingat kepada gadgetnya. Mau keluar rumah, kita dituntut ingat kepada Allah. Baca doa bismik apa namanya? Bismillahirrahmanirrahim, tawakkaltu 'ala Allah. Bukan ketika mau keluar rumah, mana HP-ku? Seorang yang beriman, yang baik, tidak bisa lepas dari zikrullah, tidak pernah dilalaikan dengan apapun. Mungkin bisa kita coba-coba dalam sehari saja, lepaskan gadget, tidak pernah pegang gadget selama satu hari. Kira-kira gimana perasaan itu? ada perasaan lain dalam hati. Begitu besar kecinta kita kepada gadget, mengalahkan kecintaan kepada Allah. Lepas dari gadget, rusak HP-nya dalam satu hari, dua hari, itu harus dibawa cepat ke tukang servis. Kalau tidak, waduh, kurang enak rasanya. Iya kan? Tapi hatinya lepas dari zikrullah, bahkan hatinya sudah sakarat, tidak diperhatikan. Musibah jemaah sekalian, musibah menimpa kita di dalam kehidupan ini kalau seperti itu. Naam. Hadirin ikhwas kalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Lihat sifatnya orang yang beriman. Dia berdiri ingat Allah. Duduk juga ingat Allah. Berbaring juga ingat Allah. Mau tidur dia ingat Allah. Bangun tidur langsung ingat kepada Allah. Alhamdulillahilladzi ahyana. Ba'dama amatana. Wa ilaihin nusyur. Langsung zikir kepada Allah. Mau masuk ke WC juga ingat kepada Allah. Ya kan? Itu tuntunan Nabi kepada kita. Ingat itu bukan sekadar bacaan itu. Intinya adalah di dalam hati. Ingat kepada Allah. Muna kendaraan ada zikirnya ingat kepada Allah pagi ingat kepada Allah sore dia ingat kepada Allah ya, seperti yang disebutkan oleh Allah di dalam Al-Qur'an kata Allah Subhanahu wa taala ya ayyuhalladzina amanu ya ayyuhalladzina amanu dzukurullaha dzikran katsiran wasabbihuhu bukratan wa asila wahai orang, orang yang beriman ingatlah kalian kepada Allah dengan mengingat yang sangat banyak banyak-banyak mengingat kepada Allah dan bertasbihlah kepada Allah kapan? Bukratan wa asila. Di setiap pagi dan petang hari. Ada zikir pagi petang yang diajarkan oleh Nabi. Ingat bukan sekedar zikir, intinya adalah melatih hati kita untuk senantiasa mengingat kepada Rabb kita Azza wa Jalla. Jangan sampai seorang mukmin di dalam hatinya kosong dari mengingat Allah, tapi justru diisi dengan mengingat yang lain. Ingat, hati kita tidak pernah kosong. Kapan dia kosong, ada rongga. Kalau tidak diisi dengan zikrullah, akan diisi dengan yang lainnya. Pasti. Jelas? Sementara Allah berfirman, Maja'alallahu lirajulim min kalbaini fi jawfih. Allah tidak akan menjadikan ada dua perkara yang saling berlawanan di dalam satu hati. Kalau hatinya diisi dengan zikrullah, tidak mungkin diisi dengan perkara maksiat juga, tidak mungkin. Betul, kalau ada perkara pelanggaran, maksiat, kelalaian kepada Allah, pasti zikrullahnya hilang. Kalau zikrullah selalu ada dalam hatinya, perkara yang berlawanan dengannya akan hilang. Paham? Jangan seperti Ungkapan sebagian orang-orang cengeng Para penyanyi huh? Apa itu? Saya berjalan ingat kamu Mau makan ingat kamu Mau tidur ingat kamu Weh. Terganti Allah di dalam hatinya Diganti oleh kekasihnya yang hina Ikhwan rahimani wa rahimakumullah ingat Allah pada setiap keadaan dan setiap kondisi kita itulah sebab terbesar keselamatan seorang hamba dan kebahagiaannya dunia dan akhirat insyaallah taala dan Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an menyebutkan bahwa seorang hamba dituntut untuk senantiasa mengingat kepada Allah tadi di setiap kondisi ya berdiri duduk kemudian di setiap waktu pagi petang siang malam ya kemudian apa lagi dalam kondisi dia sendiri atau dalam kondisi dia di tengah keramaian manusia hatinya tidak pernah lepas dari mengingat kepada Allah. Nah, Allah Subhanahu Wa Taala di dalam Al Quran dalam surah Qaf menyebutkannya. Ciri dan sifat penduduk surga atau di antara sebab yang memasukkan seorang hamba ke dalam surga. Kata Allah, Wa uzlifatil jannatu lil muttaqina هَذَا ba'id. ma tu'aduna Dan surga sudah didekatkan kepada orang-orang yang bertakwa nanti pada hari kiamat jaraknya tidak terlalu jauh. Kapan itu? Ketika seorang hamba sudah lolos dari hisab bahkan lolos dari jembatan sirat sudah terlihat pintu-pintu surga yang begitu megah ya makanya Allah katakan wa uzlifatil jannatu lil muttaqin baid dinampakkanlah didekatkanlah surga dinampakkan surga di hadapan orang-orang yang bertakwa dalam jarak yang tidak jauh Hada ma tu'adun kata Allah ini yang telah dipersiapkan untuk kalian wahai orang-orang yang bertakwa likulli awwabin hafidh bagi setiap hamba yang awwab awwab itu selalu hatinya kembali kepada Allah hatinya selalu kembali kepada Allah. Setiap kali dia berdosa, kembali kepada Allah. Setiap kali dia melanggar, dia kembali bertaubat. Itu namanya awab. Hafil. dan senantiasa menjaga kehormatan dirinya. Menjaga ibadahnya dan hubungannya dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Kemudian kata Allah, Man khashiyar rahmana bil ghaib wa ja'a bi qalbim munib. Mereka adalah orang-orang yang senantiasa takut kepada Allah bil ghaib dalam kondisi ghaib dalam kondisi dia tidak melihat Allah ya Allah ghaib di hadapannya dalam kondisi dia sendiri na'am dia senantiasa mengingat kepada Allah takut kepada Allah dan dia datang kepada Allah Subhanahu wa taala dengan hati yang berserah diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Ingat Allah dalam setiap kondisi kita. Dalam kondisi ramai, banyak orang ingat kepada Allah. Dalam kondisi sendiri terlebih lagi harus semakin kuat dalam mengingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah. Para salafus salih kita jemaah sekalian. Tak jarang kita dapatkan dalam sirah mereka subhanallah. Terkadang mereka dalam salatnya salat sendiri luar biasa. Hatinya itu benar-benar lunak. Dengan bacaan Al-Qur'an air matanya bercucuran. Dia berzikir kepada Allah jenggotnya dibasahi dengan air mata. Bukan nanti dia banyak orang baru dia menangis. Zikir jamaah, baru dia bisa menangis. Kalau zikir sendiri, tidak bisa menangis. Nah, ini dipertanyakan zikirnya orang yang seperti ini. Na'am. Para salafus salih, mereka nangis. Lembut hatinya, ketika mengingat kepada Allah, di saat dia merasa dirinya berduaan dengan Allah. dalam setiap keadaannya. Jadi dalam kondisi ramai, dalam kondisi sendiri ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini yang akan menghindarkan kita dari maksiat kepada Allah. Ingat betapa banyak dosa-dosa, pelanggaran yang bisa kita menghindarkan diri daripadanya dalam kondisi ramai. Dalam kondisi banyak orang. Tapi dalam kondisi sendiri, kita rapuh dan terjatuh di dalam apa? Di dalam maksiat dan pelanggaran tersebut. Kenapa demikian? Hati ini kosong dari mengingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, jadikan zikrullah sebagai benteng yang sangat kuat, menghindarkan kita dari setiap maksiat dan pelanggaran kepada Allah dalam kondisi ramai. atau dalam kondisi sendiri. Ikhwani din rahimani wa rahimakumullah. Nah, kemudian hati-hatilah dari hati yang senantiasa lalai dari mengingat kepada Rabbnya Azza wa Jal. Lalai dari mengingat kepada Allah. Lalai dari berzikir kepada Allah. Ya. Ingat kalau lisannya saja sudah lalai dari berzikir kepada Allah, pasti hatinya sudah lalai juga dalam mengingat kepada Allah. Naam. Demikian pula sebaliknya, kalau hatinya lalai dari mengingat kepada Allah, dia akan lalai dari zikir kepada Allah dengan lisannya. Paham ya? Maka dari itu Allah peringatkan. Kata Allah, "Wa la takum minal ghafilin." Dan jangan sekali-kali kalian termasuk dalam golongan orang-orang yang ghafil. Orang-orang yang lalai. Lalai dari apa? Dari mengingat kepada Allah. Jangan sekali-kali hati kalian lalai dari mengingat kepada Allah. Nah, bahkan Allah perintahkan kita sabar. Sabar kalian di dalam mengingat kepada Allah sabar kalian untuk bersama dengan orang-orang yang senantiasa berzikir kepada Allah. Kata Allah, "Wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashi yuriduna wajha." Sabarkan diri-diri kalian untuk senantiasa bersama dengan siapa? Orang-orang yang beribadah kepada Rabbnya. Di setiap pagi dan petang hari. Hanya mengharapkan wajah Allah subhanahu wa ta'ala. Wala ta'adu aina anhum Dan jangan kalian memalingkan pandangan kalian dari mereka. Jangan tinggalkan orang-orang yang seperti itu. Turidu zinat al-hayati dunia. Hanya karena menginginkan perhiasan dunia. Wala tuta' man aghfalna qalbahu an zikrina. Dan jangan kalian mengikuti orang-orang yang kami lalaikan hatinya dari mengingat kepada kami, kata Allah ittaba'a hawa dan dia mengikuti hawa nafsunya. Coba perhatikan dalam ayat ini, Allah gandengkan antara lalai dari mengingat kepada Allah dengan apa? Mengikut kepada hawa nafsu. Karena ini dua perkara yang saling berlawanan. Zikrullah menjadikan kita jauh dari mengikuti hawa nafsu. Ikut kepada hawa nafsu menjadikan kita jauh daripada zikrullah. Jelas? Karena itu kata Allah, "Wala tuti' jangan ikuti, jangan taati man aghfalna qalbahu an dzikril an dhikri. Jangan ikuti orang-orang yang kami lalaikan hatinya an dhikrina, dari mengingat kepada kami. Wat hawa. Dan dia ikuti hawa nafsunya. Otomatis kalau dia lalai dari mengingat kepada Allah, otomatis dia akan ikuti hawa nafsunya. Betul? Dan sebaliknya, siapa yang senantiasa mengingat kepada Allah, maka pasti dia akan jauh dari memperturutkan hawa nafsunya. Karena kata Allah, Inna nafsa la amma ratan bisu. Sungguh hawa nafsu senantiasa mengajak kepada apa? Kejelekan. Tayyib. Dalam ayat yang lain Allah juga peringatkan kepada kita. Kata Allah Subhanahu wa taala wala takunu nasallaha fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Janganlah kalian menjadi seperti orang-orang yang lupa kepada Allah, Allah pun melupakan mereka terhadap diri-diri diri mereka sendiri. Mereka itulah orang-orang yang fasik. Jangan sampai lupa kepada Allah, jangan sampai lalai kepada Allah, jangan sampai Na'am kita lalai dari mengingat kepada Allah Subhanahu Wa Taala sejenak pun. Karena kalau tidak, syaitan akan masuk. Ya, syaitan akan mengisi setiap rongga dari rongga-rongga hati kita dengan bisikan-bisikan yang mengajak kepada kejelekan. akan senantiasa mengajak kita kepada kejelekan. Benteng kita hanya satu. Ingat kepada apa? Kepada Allah. Zikrullah pada setiap keadaan, menjadikan apa kita terhindar dari setiap pelanggaran dan maksiat kepada Allah. Zikrullah pada setiap keadaan dan setiap kondisi, itu akan menjadikan hati kita ini menjadi lapang. Hati ini menjadi tenang. Hati ini senantiasa berada di atas kebahagiaan. di atas jalan Allah Subhanahu wa taala semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan taufik kepada kita seluruhnya untuk senantiasa mengingat kepada Allah dalam setiap kondisi dan keadaan kita menjadikan kita hamba-hamba yang masuk dalam golongan yang disebutkan oleh Allah dalam surah Al-Ahzab tadi adz-dzakirina Allah katsiran ad orang-orang yang banyak mengingat kepada Allah baik lelaki maupun wanita Allah akan persiapkan untuk mereka ampunan dan pahala yang sangat besar. Nas'alullah ayu waffiqana lima yurdihi wali jami'i wali zikrillahi fi jami'i ahwalina innahu ala kulli syai'in qadir innahu jawadun karim innahu la ilaha illahu subhanaka in, subhanahu inna kunna minal zalimin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته